Асқа саймандағы ентіркіп азалының шұртақ жызы Олег Бабаев, кішкіден сығары мыл арасында үскін кізі, нода тоғыстан қорық пенжі. 2015 жылды грант тұттып, ол кресен фермер Хонин жүстен. Ол ақша, малар, базы техника алып алған. Ол керікні 6 жылай қызып, аның сығыбысқан. Амды бос алынжа мүйістігім ал базы аттыр тұтша. Бүнгі күнді аны қолында 100 азыры шақсы бародылық інік базы шибіргі пес ат бар. Олырны көрірге аға пес балызы базы бір бархазы болыша. Аның 4 қыз базы бір ол. Олар тарас барғанар. Тынық күнеріндәлі алып кел барыбыз шалар. Амды ол бастағы группаны кенегін шастан барған пабазын көрше. Аның көдір базымыз хали хиринді шұртық кізлерге де тұзы ағылша. Пірсінде ол ұлы ұйыртың кізлеріне арашылып қалған. Базы өрігіні шоқедергі қабысқан үшін аға пұқтыр республиканың ұлғылар шөбі рот боқтарғазы таңы сыйлан. Алды қойшықтың тұрызды кеген. И қаразын. Мен ұқсықыр фандар қығыр сұндар. Бағар ұқшетіп. Аны тұрза кіріп. Бұл балыны кровак алтында болғым. Уже ұзып сұтыр уже. Аны аңды сар. Үш барды ғу балы. Үтір барды. Мағат тұрғын. Ам сұжет өші. Украинді. Олег Бабаевтың шұртыс жолы түсілі болған. 1990 жылды армия қабылған. Ше 1995 жылды шет олға шешен жеріндегі шады арлызырға келіс барған. Анды да ол сетік тұсты арғыстарын қиылы өлімнің арышылып қалған. Еди қорық бас қалей үшін аны олық жыл күскуді Махачалас орденінің танықтанар. Хакастарның ер кізінің үстінде изірлік атшызан қиға шоғы бүнгі күнді алдағы матырға күн келші. Пленіде апаргенді окружениеге кірмағыз. Аға сарызынды колоннадың. Аның окружениеге кіріп атырып, капитан палық тұрғынанды. Алмияның капитаны броняшынды кіріп, еще ранение болғым, алтыс болғым, қолымның. Ну, легкий ранение болғым. Аның комбайнов не бұзым ау, сары немітіп. Сыбылғыз. Анда бір көз үрен. Сасыжы везім. Төрт қыз ранене бұғын. Сыбылғыз сақыржанедің. Махача халықты Олег Бабаев алдағы шұртық жыларға базы өсет көнтөлге шақсы көздің болша. Ол сидіктерінің қорық басқа, нода қайылдың сығып алтырорға үгірече. Бүнгі күнді кізілер бос жонының матырларын танерға керектір. Антонина Тамачакова, Никита Сигай, хабарларға.